Eh bien, Éléonore est là, elle veille sur toi. Bruxelles, c'est aux éditions Hachette, et grâce à toi, on va en découvrir un extrait. Lou, c'est à toi. Chaboterne n'arrivait plus à respirer. Il vit le faucon échanger un regard impatient avec l'épervière et sut que les rapaces allaient les dévorer sur place, maintenant. Le bec jaune vif du faucon luisit au-dessus de lui. Chaboterne ferma l'œil. Il ne voulait pas voir la mort arriver. Un cri s'éleva alors de la canopée. « Si vous voulez le truc du mât rose, venez me chercher !» Chaboterne ouvrit l'œil et le tourna vers la ramure du platane, la vue brouillée par l'asphyxie. Perdu entre les feuilles jaunies par l'automne, une tache rouge brillait. C'était Champerdu, qui risquait tout, encore et toujours pour les tirer d'affaire. Les rapaces semblaient réticents à abandonner leur proie pour se mettre en chasse du passereau. La solution évidente, c'était de régler le compte de 7, de garder Jaboterne en otage et de laisser l'épervière se lancer à la poursuite de Champerdu. Un chant de rouge-gorge s'éleva alors, un air éraillé et pourtant débordant de bravade et d'enthousiasme. Je vole libre comme l'air, reluquer mes arrières, le bec dans les rameaux, vous ne trouverez pas là-haut. Je tomberai pas à terre, sauf par le froid d'hiver. Je suis petit passereau, mais j'en vaux bien un gros. Avec un choc, Jaboterne réalisa que Champerdu avait retrouvé sa voix. À chaque vers, le chant montait en puissance. Comme si le larynx réprimé du rouge-gorge avait décidé de rattraper en une rengaine toute une saison silencieuse. Je trace les épervières, la faute à l'heure, derrière. S'ils avaient déjà été confrontés à ce genre de provocation, peut-être le faucon et l'épervière auraient-ils eu l'intelligence de ne pas tomber dans le piège tendu par Champerdu. Mais avec son chant, le rouge-gorge avait gratté la corde la plus sensible et la plus fragile des rapaces, leur orgueil. De mémoire d'oiseau, aucun passereau n'a jamais osé se moquer ainsi d'un rapace, encore moins de 2. Je conchis les faucons, la faute à mon croupion. L'épervière claqua du bec. C'est le rouge-gorge qui m'a fini entre les pattes, il y a 7 jours. On va lui faire les plumes à ce petit piaf. Les rapaces s'envolèrent, oubliant leur proie prostrée à terre. La tache rouge s'éloigna aussitôt et disparut dans les ramures des platanes. Le chant, lui, continuait, résonnant entre les arbres avec des trilles toujours plus assurés, toujours plus provoquants, toujours plus téméraires. Bravo Lou!